Okey. Next adalah pada bahagian discussion. So ini apa yang you kena tulislah dalam bahagian discussion ya. So untuk setiap satu alkohol ini kita kena draw the structural formula and state lah the class of alcohol. So 1-butanol macam mana dia punya structure. So butanol maknanya dia akan ada 4 carbon. 1, 2, 3 dan 4. 1-butanol maknanya OH itu will be bonded to carbon yang pertama. Sebab tu nama 1-butanol. OH will bonded to the first carbon. So yang lain tu adalah hydrogen lah. So yang saya draw ni dalam bentuk expanded. Kalau kata you all nak draw dalam bentuk condensed pun boleh sahaja. Okay. So kenapa 1-butanol ni adalah primary alcohol? Disebabkan OH pada 1-butanol itu OH tersebut bonded kepada primary carbon. So itu adalah primary carbon lah. Sebab tu dia adalah primary alcohol. Okay. Next 2-butanol. Kalau kata 1-butanol, OH is bonded to the first carbon. Okay. OH is bonded to the first carbon. Kalau kata 2-butanol, OH is bonded to second carbon. Carbon yang kedua. Dia bonded pada carbon yang kedua. Dia ada 4 carbon juga. Tetapi OH itu bonded pada second carbon. Carbon yang kedua. Dan 2-butanol adalah secondary alcohol. Sebab apa? Sebab OH ini bonded kepada secondary carbon. Sebab tu dia adalah secondary alcohol lah. Okay, next. 2-methyl 2-propanol. So dekat sini 2-propanol adalah dia punya parent. Okay. Dan 2-methyl ni adalah dia punya substituent. Maknanya pada carbon yang kedua. Okay. Pada ni carbon pertama. Carbon yang kedua kita ada OH. Dan carbon yang kedua juga kita ada methyl S8 substituent. So dia ada 3 carbon lah. Carbon kedua dia ada OH. Carbon kedua juga dia ada substituent methyl. Dan ini adalah tertiary alcohol. Kenapa tertiary alcohol? Sebab OH bonded kepada tertiary carbon. So itu adalah tertiary alcohol lah. Dan alcohol X, we doesn't know the structure. Kita tak tahu structure dia apa. Tapi alcohol X ni adalah tertiary alcohol lah. Kenapa kita tahu? Macam mana kita tahu alcohol X ni adalah tertiary alcohol? Kita patah balik kepada bahagian result tadilah. Okay, which is dia punya observation untuk result, untuk Lucas test ni, dia punya observation dia adalah sama dengan 2-methyl 2-propanol. Disebabkan 2-methyl 2-propanol adalah tertiary alcohol, so that's why lah alcohol X juga adalah tertiary alcohol. Sebab kalau sekiranya dia adalah tertiary alcohol, dia akan dapat observation yang sama. Okay, so ini adalah structural formula lah dan juga class of alcohol. Itu yang bahagian pertama. You kena draw the structural formula dan juga the class of alcohol for each alcohol lah. Okay, next. Okay, kita tengok discussion. Kita jawab soalan exercise lah. Okay, yang pertama dia tanya explain the formation of 2 layer and Lucas test. Okay, kalau untuk Lucas test ni, bila kita nampak cloudy tu, okay, kita nampak cloudy, actually yang bawah tu cloudy. Ni bahagian bawah tu cloudy. Kita biar lama sikit, so kita akan nampak 2 layer lah. Yang bawah tu cloudy, yang atas ni adalah clear solution. Okay, kenapa kita boleh nampak 2 layer ni? Yang cloudy ni sebenarnya adalah haloalkane. Later saya terangkan dari segi equation, later saya terangkan. So yang cloudy, bahagian cloudy ni adalah haloalkane, tetapi yang bahagian clear ni, ini adalah water. So kita tahu haloalkane ini cannot dissolve in water. Sebab haloalkane ini hanya ada van der Waals forces, tetapi water kita ada hydrogen bond. So haloalkane cannot dissolve in water. So that's why kita nampak 2 layer. Itulah jawapan dia. Harap-harap boleh tulis ya. So kenapa kita nampak 2 layer? Because haloalkane cannot dissolve in water. Because there is different intermolecular forces, which is haloalkane have van der Waals forces while water have hydrogen bonding. So that's why haloalkane cannot dissolve in water. Okay, next yang kedua, dia minta kita tulis equation for all reaction. Dia minta kita tulis semua reaction lah. Okay, so kita ada Lucas test tadi. Okay, kita buat yang pertama dulu untuk bahagian A dulu, Lucas test. Okay, so untuk Lucas test ni, first tadi kita ada 1-butanol. Okay, kita ada 1-butanol.
masukkan dengan Lucas reagent. So Lucas reagent kita adalah concentrated HCl dengan kehadiran ZnCl2, zinc chloride solution. So ini adalah primary alcohol, dan kalau kata kita tengok pada observation tadi, no cloudy solution form. So bila tak ada cloudy solution form, in other words dekat sini tak adalah product form. Okay, tak ada product form. Okay, next untuk tubutanol pula. Okay, this one untuk tubutanol. So this is the structure of tubutanol. Okay, masukkan dengan concentrated HCl dan juga zinc chloride solution. Okay, so what happen, OH ini, okay, OH pada tubutanol itu will be replaced with Cl. OH will be replaced with Cl. So kita akan dapat yang ni lah. OH tersebut kita replace dengan Cl. Cl ni datang daripada mana? Cl ni datang daripada HCl lah. Okay, OH akan keluar dan dia akan replace dengan Cl, dan kita akan nampak side product water. So nampak tak dua produk yang kita bentuk? Yang pertama kita form haloalkane, yang kedua kita form water. That's why bila dari segi observation kita akan nampak two layer. Sebab belah bawah yang cloudy tu itu adalah haloalkane, yang atas yang clear tu itu adalah water. Sebab tu kita nampak two layer, dan dua-dua ni tak boleh dissolve each other lah. Haloalkane cannot be dissolved in water. Okay, so ini untuk tubutanol. Next one untuk 2-methyl-2-propanol. So untuk 2-methyl-2-propanol pun bila kita masukkan dengan concentrated HCl dan juga zinc chloride. So ini adalah Lucas reagent. Sama jugalah proses dia, which is OH pada 2-methyl-2-propanol itu kita akan substitute ataupun kita akan replace dengan Cl. Okay, dan kita akan dapat side produknya adalah water. Sama jugalah sama dengan 2-methyl sama dengan tubutanol jugalah, kita nampak tu layer. Same goes to tertiary alcohol juga, kita nampak tu layer lah. Okay, cloudy solution form immediately untuk tubutanol. Cloudy solution form juga, tetapi dia ambil masa selama 5 hingga 10 minit lah. Okay, untuk primary alcohol tak dapat cloudy langsung lah. So bila tak dapat cloudy, that's why dia tak ada reaction, tak ada product form lah. So ini untuk bahagian A, observation untuk bahagian A. Alcohol X kita tak draw lah because we doesn't know the structure of alcohol X tu apa. Cuma untuk alcohol X kita hanya tahu the class sahaja, the class of alcohol X, which we doesn't know the structure of alcohol X. Okay, ini untuk bahagian A. Untuk bahagian B pula, setiap satu tu 1-butanol. Okay, lepas tu kita ada 2-butanol. Dan juga kita ada 2-methyl-2-propanol. Okay, kita akan masukkan dengan oxidizing reagent. So oxidizing reagent yang kita guna dalam eksperimen ni, kita guna sodium dichromate dengan kehadiran asid, sebab kita tambah sulfuric acid kan, and heated, kita panaskan ataupun kita letak dia dalam water bath. So samalah untuk ketiga-tiga. 2O7 H+ dan heated. Sodium dichromate H+ dan heated. So untuk tertiary alcohol tak ada perubahan. Tak ada perubahan maknanya tak ada product form lah. So kalau kata you nak tahu siapa ada perubahan, siapa yang tak ada, sebenarnya kita bergantung kepada ni lah. Kita bergantung kepada bahagian result lah. So untuk bahagian result, bahagian oxidation ni, tertiary alcohol 2-methyl-2-propanol ni dia cakap orange color remain unchanged. So bila orange color remain unchanged, automatic dia takkan ada result lah. Okay, so next one untuk 2-butanol, actually bahagian ini, okay, bahagian yang ada OH itu will turns to ataupun will oxidize to carbonyl. Okay, so which is dia akan jadi macam ni. CH2, C double bond O. Dia akan oxidize to carbonyl. Dia akan jadi yang ni lah. Okay, CHOH yang bahagian alkohol tu, carbon yang ada alkohol tu, will oxidize to carbonyl, C double bond O, dan ini adalah ketone. So that's why saya sebut tadi dalam bahagian introduction, secondary alcohol can be oxidized into ketone.
Okay, next one. What happened to 1-butanol pula? Untuk 1-butanol, bahagian karbon yang ada OH itu will turns to COOH, carboxylic acid. Tetapi the rest, karbon yang lain-lain yang kat belakang tu akan remain. Karbon yang ada OH je akan tukar kepada COOH, which is ini adalah carboxylic acid. Ini adalah carboxylic acid lah. Okay, so 1-butanol, primary alcohol, bila kita masukkan dengan oxidizing agent, so kita dapat carboxylic acid. Secondary alcohol, which is 2-butanol, kita akan dapat ketone. And tertiary alcohol, bila masukkan dengan oxidizing agent, tak dapat product form. Tak dapat produk lah, tak ada product form. Okay, so ini untuk bahagian B. Okay, ini untuk equation untuk bahagian B. Yang first tadi adalah equation untuk bahagian A. Okay, untuk bahagian C pula, okay, kita ada phenol. Ini adalah structure untuk phenol lah. Kita ada benzene yang attached to OH. Ini adalah phenol. Masukkan dengan bromine water. Okay, bila masuk dalam bromine water, actually kita akan dapat this structure, which is Br akan masuk pada 3 tempat. Tempat ortho, tempat ortho dia masuk 2, kiri dan kanan, dan juga tempat para. So yang ni lah, structure inilah yang kita nampak white precipitate tersebut lah. Okay. Ini adalah confirmation test untuk phenol. Phenol sajalah yang boleh buat ini. So ini ada 3 bahagian. Lucas test, so ada 3 equation. Bahagian B, oxidation, kita ada lagi 3 equation. Dan bahagian C, ada 1 equation sajalah. Ada 1 equation. Okay, itu untuk soalan yang kedua. Bahagian A, B dan C. Sebab dia kata write all equation. So, mesti buatlah untuk ketiga-tiga bahagian. Okay, next. Yang ketiga, explain why tertiary alcohol cannot be oxidized. Saya dah sebut dah awal-awal tadi kan dalam bahagian introduction. Kenapa tertiary alcohol tak boleh oxidize? Sebab tertiary alcohol, kalau you tengok kat sini, tertiary alcohol ni, OH that attached to tertiary carbon. Tertiary carbon ini there is no hydrogen attached. So that's why lah dia tak boleh oxidize. Okay, sebab apa tak boleh oxidize? Sebab tertiary alcohol there is no hydrogen attached to this carbon. So that's why dia tak boleh nak oxidize. Okay, so itu kita punya the first part of discussion lah, which is kita jawab soalan dia. Soalan 1, soalan 2 dan soalan 3. So ada 3 ni. So ini adalah part yang pertama. Later saya akan terangkan part yang kedua.